Ay, may lechon. Happy birthday to Ngang. Happy birthday to Ngang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Ngang. So, ito, ano, baka. Pininyahan. Oh, wala yan. Ito. Current tuwalya. Ding. Wala pa yung pinggan ni mama. Kuha na kayo ng ulam yung sa platito. Asan yung bone setter dito? Ay! Kuha yung gusto nyo ulam, lagay nyo muna sa platito. Ayun na, kumukuha na si mama pinggan. Mamaya, be! Mamaya ito yung lechon. Pag nakuha na ni mama yung pinggan. Yan, kuha kayo sa platito, tapos lagay nyo sa lamesa. Fried chicken. Birthday to Ngang. Happy birthday to Ngang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Ngang. Shh, ano yan? Sabi kare-kare ah. Lagay mo na sa lamesa, tapos kuha ka ulit ng ulam mo. Kobe, lagay mo na yan. Si mama. Ay, Day, sarap yan. Baka yan, Day. Baka. Lengua. Wow. Si mama. Meron tayo, han. Busy. Kuha yung platito nyo. Lagay nyo. Mamaya, kinukuha pa ni Jen. Platito na muna.